မာ မိတ်ဆွေသူတော်စင်အပေါင်းတို့ ဆက်ကပ်ပရိတ်တို့များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရင်ကြ၍ မိတ်ဆွေတို့ရဲ့ဘဝမှာ ကံပွင့်လက်ပွင့် စီးပွားတွေတက်ကြပါစေ။ ကပ်ဘေးရောဂါအပေါင်းမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေ။ ရန်သူမျိုးငါးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေ။ မကောင်းသောဘေးရန် အတိုက်အခိုက်အနှောင့်အယှက်မှန်သမျှတို့သည် ဤဆက်ကပ်ပရိတ်တို့၏ အရန်အတားကြောင့် အလုံးကင်းစင်လွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ idamavoca: Atīto kho ayaṃ dhammo, evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhaṃ patvā mārasenaṃ vitthasetvā āsanīsaṅkhāta parittaṃ viya gūḷasaṅkhāta parittaṃ viya. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhaṃ patvā mārasenaṃ vitthasetvā satta laddha dhammasaṅkhāta ānubhāvena puritimāraddhisāra āgatānaṃ cattāro purāṇānaṃ asītisatasahassānaṃ matthāsi vitthasethi aṭṭhāgameti nibbāpeti. Puritimārānuddisāya āgatānaṃ cattāro purāṇānaṃ asītisatasahassānaṃ matthāsi vitthasethi aṭṭhāgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ cattāro purāṇānaṃ asītisatasahassānaṃ matthāsi vitthasethi aṭṭhāgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāyānudisāya āgatānaṃ cattāro purāṇānaṃ asītisatasahassānaṃ matthāsi vitthasethi aṭṭhāgameti nibbāpeti. Pacchimāraddhisāya āgatānaṃ cattāro purāṇānaṃ asītisatasahassānaṃ matthāsi vitthasethi aṭṭhāgameti nibbāpeti. Pacchimārānudisāya āgatānaṃ cattāro purāṇānaṃ asītisatasahassānaṃ matthāsi vitthasethi aṭṭhāgameti nibbāpeti. Uttarāraddhisāya āgatānaṃ cattāro purāṇānaṃ asītisatasahassānaṃ matthāsi vitthasethi aṭṭhāgameti nibbāpeti. Uttarārānudisāya āgatānaṃ cattāro purāṇānaṃ asītisatasahassānaṃ matthāsi vitthasethi aṭṭhāgameti nibbāpeti. Heṭṭhimāraddhisāya āgatānaṃ cattāro purāṇānaṃ asītisatasahassānaṃ matthāsi vitthasethi aṭṭhāgameti nibbāpeti. Uparimāraddhisāya āgatānaṃ cattāro purāṇānaṃ asītisatasahassānaṃ matthāsi vitthasethi aṭṭhāgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhaṃ patvā mārasenaṃ vitthasetvā laddha dhammasaṅkhāta ānubhāvena imasmiṃ vihāre gosālāya gosālagāme janapade nigame nagare raṭṭhe jambudīpe cakkavāḷe santike anāgata vitarāge gataṭṭhā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā sutto vā suttī vā vesso vā vessī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā amecco vā amecī sapariyā attano vā, te sabbe sukhitā hontu, anīghā hontu, abyāpajjhā hontu, averā hontu, arogā hontu, aññamaññā viya hontu, mamapi vā sabbalokāpi vā, issaro vā sakuṇo vā, sotarogo ghānarogo, sotarogo ghānarogo, jivhārogo mukharogo, dantorogo oṭṭharogo hanurogo vikārogo, hattharogo pādarogo, isirogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo maṃsarogo, dhammarogo sakalasiriyarogo pisāvīsatibhayā, datthindriyakamakaranasaṇṇavuḍḍhiyogo, sotthā usa upaddavā vidatthentu atthāgamesu nibbāpesu, dūraṭṭhāne gacchantu. Evaṃ bhagavā bhāsitaṃ āraddhamānandā abhinandati sakkaparittānaṃ niṭṭhitaṃ. တောင်းကျိုးသမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasasahassake, pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Abbhagavālukaṅkhañca anantanibbutajinā, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်အပေါင်းတို့၊ ဆက္ကပရိတ်တို့များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရန်ကြား၍ မိတ်ဆွေတို့ရဲ့ဘဝမှာ ကံပွင့်လက်ပွင့် စီးပွားတွေတက်ကြပါစေ။ ကပ်ဘေးရောဂါအပေါင်းမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေ။ ရန်သူမျိုးငါးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေ။ မကောင်းသောဘေးရန် အတိုက်အခိုက် အနှောင့်အယှက်မှန်သမျှတို့သည် ဤဆက္ကပရိတ်တို့၏ အရဟံတာကြောင့် အလုံးကင်းစင်လွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ idamavoca: Aṭṭhikato kho ayaṃ dhammo, evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidaṭṭhitvā āsarasakkassa parittaṃ viya, ghorasakkassa parittaṃ viya. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidaṭṭhitvā satta laddhadhammacakkassa ānubhāvena purimadāsīsāra āgatānaṃ cattāro purāṇānaṃ asītisatasahassānaṃ matthake vidaṭṭhesi atthagamesi nibbāpesi. Purimadānudisāya āgatānaṃ cattāro purāṇānaṃ asītisatasahassānaṃ matthake vidaṭṭhesi atthagamesi nibbāpesi. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ cattāro purāṇānaṃ asītisatasahassānaṃ matthake vidaṭṭhesi atthagamesi nibbāpesi. Dakkhiṇāya anudisāya Akkhātānaṃ sattarūparārānaṃ adhīti saddasāsanaṃ matsare viṭṭhaneti aṭṭhaṅgameti nimmāpeti. Pacchimārātisārā akkhātānaṃ sattarūparārānaṃ adhīti saddasāsanaṃ pattati viṭṭhaneti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Pacchimārānudisārā akkhātānaṃ sattarūparārānaṃ adhīti saddasāsanaṃ matsare viṭṭhaneti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Uttarārātisārā akkhātānaṃ sattarūparārānaṃ adhīti saddasāsanaṃ matsare viṭṭhaneti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Uttarārānudisārā akkhātānaṃ sattarūparārānaṃ adhīti saddasāsanaṃ matsare viṭṭhaneti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Heṭṭhimārātisārā akkhātānaṃ sattarūparārānaṃ adhīti saddasāsanaṃ matsare viṭṭhaneti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Uparimārātisārā akkhātānaṃ sattarūparārānaṃ adhīti saddasāsanaṃ matsare viṭṭhaneti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ nānāmārā pāramiyo pūretvā buddhadaṃ patvā mārasenaṃ viṭṭhantetvā laddhā dhammacakkassa ānubhāvena imasmiṃ vihāre gosālāya gosālagāme janapade nigame nagare raṭṭhe jambudīpe cakkavāḷe santike tathāgatavitarāge gatadiṭṭhā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā sutto vā suttī vā vesso vā vessī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā amecco vā ameccapariyādaro vā te sabbe sukhitā hontu anīghā hontu abyāpajjhā hontu averā hontu arogā hontu aññamaññā viya hontu. Mamapi vā sabbalokāpi vā issaro vā cakkhuro vā sotarogo ghānarogo sotarogo ghānarogo jivhārogo mukharogo dantorogo oṭṭharogo hanurogo viggarogo hatharogo pādarogo issirogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo maṃsarogo dhammarogo sakalasiriyarogo pisāvissatibhaya kammakaraṇa janavuttiyogo sotha usa upaddavā vigacchantu atthaṅgamesu nibbāpetu. Dūraṭṭhāne gacchantu. Evaṃ bhagavā bhāsitaṃ āyasmānanda no abhinandati sakkaparittaṃ niṭṭhitaṃ. တောင်းကျိုးသမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasasahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakā vālukaggaṅgā anantā nibbutā jinā, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်အပေါင်းတို့၊ ဆက္ကပရိတ်တို့များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရင်ကြား၍ မိတ်ဆွေတို့ရဲ့ဘဝမှာ ကံပွင့်လက်ပွင့် စီးပွားရေးတက်ကြပါစေ။ ကပ်ဘေးရောဂါအပေါင်းမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေ။ ရန်သူမျိုးငါးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေ။ မကောင်းသောဘေးရန် အတိုက်အခိုက် အနှောင့်အယှက်မှန်သမျှတို့သည် ဤဆက္ကပရိတ်တို့၏ အရန်အတားကြောင့် အလုံးကင်းစင်လွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ idamavoca: Aṭṭhikato kho ayaṃ dhammo, evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vitthatetvā āsanīsakkassa parittaṃ viya, ghorasakkassa parittaṃ viya. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vitthatetvā sattallattadhammasakkassa ānubhāvena puritimāraddhisāra āgatānaṃ cattāro purāṇānaṃ asītisatasahassānaṃ matthati vitthateti atthakameti nibbāpeti. Puritimāranuddisāya āgatānaṃ cattāro purāṇānaṃ asītisatasahassānaṃ matthati vitthateti atthakameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ cattāro purāṇānaṃ asītisatasahassānaṃ matthati vitthateti atthakameti nibbāpeti. Dakkhiṇāyanuddisāya āgatānaṃ cattāro purāṇānaṃ asītisatasahassānaṃ matthati vitthateti atthakameti nibbāpeti. Pacchimāraddhisāya āgatānaṃ cattāro purāṇānaṃ asītisatasahassānaṃ matthati vitthateti atthakameti nibbāpeti. Pacchimāranuddisāya āgatānaṃ cattāro purāṇānaṃ asītisatasahassānaṃ matthati vitthateti atthakameti nibbāpeti. Uttarāraddhisāya āgatānaṃ cattāro purāṇānaṃ asītisatasahassānaṃ matthati vitthateti atthakameti nibbāpeti. Uttarāranuddisāya āgatānaṃ cattāro purāṇānaṃ asītisatasahassānaṃ matthati vitthateti atthakameti nibbāpeti. Heṭṭhimāraddhisāya āgatānaṃ cattāro purāṇānaṃ asītisatasahassānaṃ matthati vitthateti atthakameti nibbāpeti. Uparimāraddhisāya āgatānaṃ cattāro purāṇānaṃ asītisatasahassānaṃ matthati vitthateti atthakameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vitthatetvā laddhadhammasakkassa ānubhāvena imasmiṃ vihāre gosālāya gosālagāme janapade nigame nagare raṭṭhe jambudīpe cakkavāḷe santike anāgata vītarāge gatamiddhā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā sutto vā suttī vā vesso vā vessī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā Uparājā vā uparājādevī vā amhesu vā mahisapariyādaro vā, tesāpi dukkhitā hontu, anīghā hontu, abyāpajjhā hontu, averā hontu, arogā hontu, aññamaññā viya hontu, mamapi vā sabbalokāpi vā. Issaro vā sakuṇo vā sotarogo ghānarogo, sotarogo ghānarogo jivhārogo mukharogo dantorogo oṭṭharogo hanurogo vikārogo hattharogo pādarogo isirogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo mansarogo dhammarogo sakalasiriyarogo pisāvīsatibhaya dariddakammakaraṇasanavuḍḍhiyogo sotha usa upaddavā vidatthentu atthāgamesu nibbāpetu dūraṭṭhāne gacchantu. Evaṃ bhagavā bhāsitaṃ āyasmānando abhinandati sakkaparittānaṃ niṭṭhitaṃ. တောင်းကျိုးသမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasasahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Abbhagavarukaṅkhiṃ anantanibbutajinā tesaṃ dhammissa saṅghassa ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်အပေါင်းတို့၊ ဆက္ကပရိတ်တို့များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရင်ကြား၍ မိတ်ဆွေတို့ရဲ့ဘဝမှာ ကံပွင့်လက်ပွင့် စီးပွားတွေတက်ကြပါစေ။ ကပ်ဘေးရောဂါအပေါင်းမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေ။ ရန်သူမျိုးငါးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေ။ မကောင်းသောဘေးရန် တိုက်ခိုက်နှောင့်ယှက်မှန်သမျှတို့သည် ဤဆက္ကပရိတ်တို့၏ အရဟံတာကြောင့် အလုံးကင်းစင်လွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ idamavoca: Aṭṭhikato kho ayaṃ dhammo, evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidaṭṭhitvā āsanisaṅkhassa parittaṃ viya, guṇasaṅkhassa parittaṃ viya. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidaṭṭhitvā satta laddhadhammasaṅkhassa ānubhāvena puratthimāradisāya āgatānaṃ cattāro purāṇānaṃ asītisatasahassānaṃ matthati vidaṭṭheti atthaṅgameti nibbāpeti. Puratthimāradisāya āgatānaṃ cattāro purāṇānaṃ asītisatasahassānaṃ matthati vidaṭṭheti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ cattāro purāṇānaṃ asītisatasahassānaṃ matthati vidaṭṭheti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya anudisāya Akkhātānaṃ sattarūpararaṇaṃ atithi sattasāsanaṃ matsare viṭṭhaneti aṭṭhaṅgameti nimmāpeti. Pacchimārātisāraṃ akkhātānaṃ sattarūpararaṇaṃ atithi sattasāsanaṃ pattati viṭṭhaneti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Pacchimārānudisāraṃ akkhātānaṃ sattarūpararaṇaṃ atithi sattasāsanaṃ matsare viṭṭhaneti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Uttarārātisāraṃ akkhātānaṃ sattarūpararaṇaṃ atithi sattasāsanaṃ matsare viṭṭhaneti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Uttarārānudisāraṃ akkhātānaṃ sattarūpararaṇaṃ atithi sattasāsanaṃ matsare viṭṭhaneti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Heṭṭhimārātisāraṃ akkhātānaṃ sattarūpararaṇaṃ atithi sattasāsanaṃ matsare viṭṭhaneti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Uparimārātisāraṃ akkhātānaṃ sattarūpararaṇaṃ atithi sattasāsanaṃ matsare viṭṭhaneti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ nānāmārapāramiyo pūretvā buddhadaṃ patvā mārasenaṃ viṭṭhantetvā laddhā dhammacakkassa ānubhāvena imasmiṃ vihāre gosālāya gosālagāme janapade nigame nagare raṭṭhe jambudīpe cakkavāḷe santike tathāgata vītarāge gatadiṭṭhā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā sutto vā sutī vā vesso vā vessī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā amecco vā ameccapariyādaro vā te sabbe sukhitā hontu anīghā hontu abyāpajjhā hontu averā hontu arogā hontu aññamañña viya hontu. Mamapi vā sabbalokāpi vā issaro vā cakkhuro vā sotarogo ghānarogo sotarogo ghānarogo jivhārogo mukharogo dantorogo oṭṭharogo hanurogo vikārogo hatharogo pādarogo issirogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo maṃsarogo dhammarogo sakalasiriyarogo pisāvasatipāyādādiṃsa kāmakaraṇasanavuṭiyogo sotthā usa upaddavā vigacchantu aṭṭhāgametu nibbāpetu. Dūraṭṭhāne gacchantu. Evaṃ bhagavā bhāsitaṃ āraddhamānandā abhinandati sakkaparittaṃ niṭṭhitaṃ. တောင်းကျိုးသမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasasahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakā vālukaggaṅgā anantā nibbutā jinā, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato.